Selamat pagi, kita diatu benung meda Berita Iban pukul 11 pagi. Aku Priscilla John, kita terus ngagai isi berita. Perintah negeri sudah setuju dekat mekal ke kereban ungkup Palan Riman Sarawak ti manggai 500 juta ringgit. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka pemutusnya digagak berindik ari peminta perintah besai ti dekat perintah negeri nanggung ke diri empu belanja mekal ke kereban ungkup keguna Palan Rimannya. Maknanya kes-kes itu akan dibaik oleh kerajaan pusat dan kerajaan Sarawak. Walaupun kerajaan Sarawak yang apa kena meminjamkan. Ha, 500 juta itu baru-baru ini diminta kan? Ya. ya baru ini. Kena di, dia tak masuk equipment. I see. Equipment uh, berapa yang Ha? Tan Sri sebut tadi? Uh, Nah, ni. Equipment. Equipment 0.5. Maknanya setengah juta, setengah bilion. Bilion, bilion. Ha, 0.5 kan. Jadinya total 1.5 bilion. Jadi kita ngada dulu lah. Kerajaan pusat uh, akan bayar untuk building. Hmm. Equipment kita tanggung. Yang minta kita tanggung. Ia berjakuk menyunyak lebuh dirandau pemberita pengudah ngulu Session Forum Conference Budget Sarawak 2026 hari 3 tu tadi. Yang nyemetak madah ke pemutus tujuhnya digagak untuk pemesai guna rakyat ngau megaknya dibantu ari perintah negeri ngagai palan rimannya. Tanduk ia pengawak ngatur bayar baru jali turut 1 bilion ringgit dikena ngagak palan rimannya udah ditetapkan. Ada arrangement for them to pay back uh, secara beransur-ansur dalam satu masa jangka masa yang akan ditetapkan. Dan uh, pihak kerajaan pusat juga meminta supaya bolehkah kerajaan Sarawak membekalkan equipment, bermaknanya untuk uh, apa nama digunakan mengubati uh, patient kanser lah. Jadi kita nak bantu rakyat, walaupun bangunannya kita mengadakan dulu, nak bayar balik. Equipmentnya si bayar, yang minta kita tanggung. Jadi kita tanggung lah. Okey. InsyaAllah lah, asal rezeki kita ada. Minta doa lah, tambah rezeki Sarawak. Kelimpah harinya, lebih dipinta nerang ke pasal penduduk Sarawak dalam Kabinet Perintah Besar, Abang Johari merik terima kasih ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim laban mengkang ngetan ke penyampau Kaban Gabungan Parti Sarawak GPS dalam Administration Kabinet Perintah Madani ke baru. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari nagak potensial ungkup jalai ke ekspor keluar bekal air bersih dari Sarawak jadi siti ari punca ekonomi baru. Yang madah ke aturnya sebagai ari langkah rapat ngambil ke Sarawak hendak terpekul dalam penatai pemisi 3.5. In fact, last week I was in Bangkok. Now we're talking about water. You know, I was expressing, giving my views on water because water will be another important commodity. You know why? Because people are now depending on AI. Okay. AI is accumulation of data. And data is stored in data center. Yeah. Data center needs power and water. So water in 5 to 10 years time, I think will be another important commodity. It becomes a sellable commodity. If that's the case, we got so many rivers. I am aiming for that. Okay. So this is part of the strategies that we are going to adopt for the new economy, so that we are not trapped in the middle income. Yeah. Ia berjakut bunyinya Rambau Session Forum Conference Budget Sarawak 2026 hari 3 tu tadi. Penganik kedia buat sitak Dun Bukit Saban dipinta ngambil keberatika serta proaktif dalam mutar ke isu berkaul gau tanah kediri empu dikena nyeliah ke sebarang penanggul nyadi. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Gambas nyemetak madah ke pengawak mutar ke tumu dengan pengawak berundiang gau berundiang gau raban berkaul cukup berguna lebih lagi ngawal tanah menua serta hak ngempu dalam tempoh panjai dikena nyamin pengelantang penganik cemahila. Sana nyukat tanah kita section 6. Oh. Nama sukat section 6 dia perintah lu ngambil tanah kita. Si kami ngambil tanah kita, merampas tanah kita. Ada dah. Jadi kita beri kau kami punya. Hanyalah sari itu nya ketanda, kecuan, keteladan. Tanah dikena perintah ngaga jalai bepampas. Rega nya udah dikira sida Land Survey nitih ke undang-undang kitai. Nyadi aku sama-sama enggau Tuan Survey tadi muji kita. Nadai nyusut, nadai nyarut, nadai ngachau, nadai ngerichau. Rurus penemu bala kita ninga ke utai ke diatur perintah. Tu meh utai ke patut dikechuan ke teladan dini-dini menua laban kita rayat ko ke pemansang. Iya munyi nya lebuh bejaku ba pengerami nyuaka pampas tanah projek ngangkatmanah Jalai Mara ngagai Selangking, ngagai Nanga Sela ngagai Tanjung Pauh ba Rumah Panjai Empali Jelum di Betong Hari Tiga tu tadi. Penyarut enggau pengelaun dalam mutarka isu tanah, ku iya madah suah nyadi laban kurang penemu sekalika penerang sereta komunikasyen entara pengani enggau raban bekaul. Nangkan ke nya, ku iya madah pengawa mutarka isu tanah enggau pintar ukai semina dikena nentuka hak rayat tejaga tang ulih nyeliahka sebarang konflik tauka penyarut nyadi jema. Sebedau tu iya bisi nyuaka chek pampas tanah ngagai 49 iku penerima enggau ungkus penyampau semua ngelui 981 ribu ringgit. Pampas nya dikena bejalaika projek ngangkatmanah Jalai Mara ngagai Selangking, ngagai Nanga Sela ngagai Tanjung Pauh pemanjai 5.8 kilometer berengkah Mac 2025 enggau disadang tembu kena September 2027. Perintah Sarawak secara rasmi udah ngena Deklarasyen Legasi Borneo dikena numbuhka ekosistem achara dagang ti inklusif, meruan enggau bepelasarka empas timpuh panjai kemari. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka langkah rapat nya nandaka singkang strategik Perintah Sarawak dikena ngenggahka achara dagang nyadi instrumen timpuh panjai dalam ngenataika asil polisi sereta pemansang ti meruan. Iya bejaku munyi nya nengah teks jaku iya ti dibacha Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Pedagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah rambau Forum Achara Dagang Sarawak 2025 di Kuching, Hari Tiga tu tadi. Our commitment to this approach is clear and resolute. The Borneo Legacy Declaration represents a shared commitment to grow economies that are inclusive, sustainable and future-ready. Sarawak is proud to be the first destination to adopt this declaration. Seriran enggau penerima Deklarasyen Legasi Borneo, Abang Johari nerangka Perintah Sarawak udah ngerintaika sekeda langkah strategik ke deka dipejalaika dikena nentuka achara dagang meri empas timpuh panjai ngagai nengeri sereta komuniti. Deklarasyen Legasi ti ditumbuhka kena 3 Oktober tu tadi beserimbai Konferens Besai Legacy Event Advocacy Policy iya nya komitmen begulai 36 iku orang ke ngaga polisi sereta tuai industri ari Malaysia, Australia, Korea, Filipina, United Kingdom enggau Amerika Syarikat. Semua sida negika empas, legasi sereta nguna strategik achara dagang dikena nyungkak pemansang ekonomi ti meruan. Petronas nyemetak madahka komitmen iya dalam pemansang modal mensia Sarawak nengah sukung ke terus ngagai pelajar ke bekualiti nyengkaum numbuhka MRSM Bintulu ke diatu ngadaka graduate keterubah sida. Manager Besai Pengatur Program Belanja Pelajar enggau Penyulut TVET Pelajar enggau Pemeranak Modal Mensia Raban Petronas, Ahmad Munir Akram Faiz madahka pelajar iya nya pugu besai dalam strategi pemansang bakat serikat nya kenyau ari taun 1975. Pendidikan merupakan teras utama dalam aspek pembangunan bakat di Petronas. Sejak tahun 1975, Petronas telah memperkukuhkan komitmennya terhadap pendidikan melalui pelbagai program yang merangkumi peringkat sekolah hinggalah ke universiti. Usaha ini bukan sahaja tertumpu kepada MRSM, tetapi turut merangkumi inisiatif lain yang telah lama dilaksanakan bagi menyokong pembangunan modal insan negara. Iya munyi nya lebuh bejaku bejadika pengerami graduation keterubah MRSM Bintulu 2025 Hari Tiga tu tadi. Ku iya madah pemansang MRSM Bintulu hasil kerjasama Petronas enggau Perintah Negeri Sarawak, Yayasan Sarawak enggau Mara nempa sejarah baru dalam ngerembaika akses pelajar ti bekualiti lebih agi ba wilayah tengah Sarawak. Harapan kami di Petronas agar anda terus melakar kejayaan khususnya dalam bidang profesional berteraskan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik atau ringkas STEM yang merupakan pemacu utama pembangunan negara. Perambu ngaga sepital baru di Lundu ukai langgur penemu baru tang udah dilanggur kenyau jeman Kepala Menteri Sarawak ke suba, Niang Pehin Sri Adenan Satem. Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Datu, Azizul Annuar Adenan madahka perambu nya patut dikemujurka dikena nangkup peminta guna servis pengerai perayat ke majak nambah. Tanah pun sudah disediakan iaitu di jalan bersebelahan Pan Borneo Highway, tak jauh daripada Centexs. Dan kita tahu dengan apa yang berlaku pada tahun 2018 dan sebagainya, pelan-pelan ini telah di KIV buat sementara dan saya harap kita dapat revisit kembali keperluan hospital ini. Iya madah ke peminta ngaga sepital baru mega diperansang ke penambah populasyen pengani sereta penduduk Lundu. Kenyadi kandang endur pematak temuai ti nerima penatai temuai ke palan baka Sematan enggau Teluk Melano. Bukan tadi, hospital ini sudah berumur lebih 60 tahun. Kita lihat sendiri keadaan di sekitar memang amat-amat memerlukan penambahbaikan. Ia berjaku bunyinya lebih dirandau pemerintah, pengudah pengawak nyuak ke mesin dialisis 2025 ngagai Hospital Pelilih Lundu hari 3 tu tadi. Tanduk ia tajapan perintah besar udah ngemendar ke agih belanja tambah dikena ngangkat manah tika Hospital Lundu. Tang pengawak ngagak hospital baru patut dipedak jadi cara mutar ke penanggul dalam tempoh panjai. Beritanya tadi dikena ngujung ke berita Iban ungkup jam kediatu udah tu kita dekat berpeluang ngemata ke Lumba SEA Thailand 2025 berengkah hari 9 nyentuk 20 Disember semina bak TVS Channel 122 atau ke bak aplikasi TVS Inspire gau YouTube SEA Games TVS. Gaunya aku Priscilla John madah ke diri. Mupuk dulu. Terima kasih.